Jisu Khristoni mung bai jotono no khani hamjakma yapharwi haino hai lamsogo jotono, kwbangma jora romwi ang video rok swnam manliya, hai phano Kaitor jora rw phikha ba tini haino hai chwng Kaitorni kokthai swrwngwi nailai phiyano. Khe tini ni omo wngkha Romans chapter 16. Phaidi chwng aro thanglainai. Romans, Rom swimani, Rom songno Paul chithi swimani 16, paithak ni chapter, verse 19. Nirokni Bible tongkhe nirok kholobwi naimano. Ang poriwano. Norok kothoma kaham sama bai tongmano jotono sawi manbaikha. Aboni bagwino norokni bagwi ang tongthogo. Norok kahamni bagwi sinai wngdi. Phiya hamyani bagwi siya wngdi hwnwi ang nai-o. O elembak porimani bisingtwi Kaitor chwngno kwtal khe hamari khlai thung. Khe obono twino chwng tini kisa uansuk laiano. Oro Paul samani tongo, Paul sao hai hwnwi Corinthian motha songno hai hwnwi sao, belai kheno uansukjaknai kok. Norok kahamni bagwi sinai wngdi, kahamni bagwi sinai wngdi, mane siya ta wngdi, sinai wngdi. Ba giyan gwnang wngdi, mani kok sinai wngdi ba giyan gwnang wngdi, mani kok. Hingke oro chwng nugo Paul hai hwnwi sao, ang belai kheno kha tongthogo. Tamoni bagwi nirokni kok khna kha, oro hai hwnwi sao, norok kothoma kaham sama hai tongmano jotono sawi manbaikha. Norok kothoma kaham sama hai, oh, okay. Norok kothoma kaham sama haino tongma bai jotono sawi manbaikha. Okay, omo hai khe se kisa bujuknai mane, kothoma kahamo je sama hai, Bible o je sama hai, omo hai kheno nirok tongkha. English o khe hai hwnwi sao, "Your obedience has become known to all." Nirok je kok nawi tongmani, Bible ni kok nirok khna kha, tei obo hai kheno nirok tongkha. Haini bagwi kwbangma borok rok nuk bai kha, nirokno khna bai kha, hingke nirok kaisa sakki hai wngkha, hwnmani ta. Mane no borok phola ni twi borok torwi lok kha. Kaitorni bwsa hwnwi bui bai sinijak kha. Haino bukhuk bai simi ya, tongmung bai borok sinijak kha. Tabuk rwngdi hamjak laimani bisingtwi sinijak khna, chuba laimani bisingtwi sinijak khna, nakar laimani bisingtwi sinijak lai khna, sak sakno Kaitorni samungni bagwi saktharmani ni bisingtwi sinijak khna. Omo hai podre pod sinijak khna, hai phano borok kok khna kha, Kaitorni kokni moteni borok tongkha, haini bagwi borok kwbangma borok bai sinijak kha, hingke haini bagwi sao, haini bagwi ang belai kheno kha tongthok kha, hinwi sao. Ang belai kheno kha tongthok kha. Oro aboni bagwino norokni bagwi ang tongthogo, hinwi sao. Norokni bagwi ang tongthogo. Paul sao, ang tongthogo, ang kha tongthok kha. Actually, chwng uansuk naikha hwnkhe omo hai. Kok bai rwngdi, nwng kaisa motha achaikha. 5 bosor ba tamangnai bisi bangrwk bangrwk bangkha. Nirokni bisingtwi tei kaisa motha achai phikha. Hingke o motha, jephru mothano nirokni bisingtwi achaikha maneno, mothano nirok pila swkang chubao, encourage khlaio, hingke rang puisa bai chubao, phan bai chubao, hingke tei borokni bagwi surio, borokno kok pirwio, omo hai khe wngkha hingke ulo borok torkha hingke tongthogo, hai bwle nirok tongthogo. Je nwng kok, o borok rokno twi kha tongthogo. Hingke tei baisa uansuk naikha hingke omo hai. Tabuk nukhungo chwrai achaikha. Chwrai torte torte toro, manai, bolowani chengo, makhagwani chengo, hingani chengo. Hwnkhe omo hai torte torte torkha hwnkhe buma bupha ba nukhungni borok kha tongthogo. Hai bwle kokbo nwng phataro phano tongkha, khwna hokha chwrai bwswk wngkha, baksa buksu police rok, CRP rok ba fauji rok khaini phano tongo, hwnkhe bwsano siya muchugwi bwswk wngkha, hwnkhe bolod rok wnglaha, hwnkhe bupha hwnjaknai bwkha tongthogo. Hai de, hwnkhe omo hai motha wngkha Kaitorni bwsa, hwnkhe kwtal motha achaikha, kwtal mothani tormani kok khnakha, hwnkhe kwcham motha rok tongthogo. Hwnkhe chwng omo hai. Hai phano kwbangma omo jaga ang nugo, chini Tripura rok kaisa denomination ni no kokborok ni Baptist ni. Baptist ni bisingo no kok banglai omo chini motha, ani motha, nirokni motha hai wngya pho, chini motha hai wngya pho, chini motha kwrak, nirok motha noro, nirokni motha hai, chini motha erai, abo hai khe salai. Hwnkhe obono ang bujiya. Tar mane borok Kaitorni hamjakma motha twma bo o kokno bujiya. Motha hwnkhe joto kaisa. Bo kaisa motha tola wng tongkha khe bono ma chubanai. Nai de, bo si. Hwnkhe motha hwnkhe tabuk chini oro rok Tripura ni bises khai wngmani khe abo nini para, ani para hwnlaima hai se. Abo nini club, ani club hwnlaima hai se wng tong se. Hwnkhe chwng uansukjaknai kok. Hwnkhe haini hai chwng thanglai phisnai ro. Nirok kok khnama bai, Kaitor sama twi nirok tongma bai, jotono nirokni uk, nirokno nuhowi, nirokno sini baikha, ba nirokni poitono sibaikha, haini bagwi ang belai kheno kha tongthogo, hwnwi Paul sao. Khe Christian chwng torani nangnai. Chwng Christian torrwk, chwng torrwk, tamo nai, siyan gwnang wng rwrwknai. Tor rwrwk chwng buddhi gwnang wng rwrwknai. Hwnkhe chwng tornani nangnai, hwnkhe tornani bagwi chwng swrwngnani nangnai, khwnanani nangnai, chini Apha Kaitorni thani chwng swrwngnani nangnai, boni phwrwngmani Bible o tongo, hwnkhe chwng Bible no swrwngmani nangnai, hakhe se chwng spiritually chwng phola twi torwi manai. Tabuk rwngdi chwrai bisi sarokni chwrai, borokni thani tamani simani, kwbangma simani no kwrwi, borokni thani mane gyan kolok ya kho hwnai, ba borok siya, hai de ba. Hwnkhe 2-3 bosor wngkha kisa sirirwknai, 5-4 bosor, 5-6 bosor wngkha sirirwknai. Hwnkhe omo hai kheno torte torte borok sirirwk, sirirwk, sirirwk wngo. Haini bagwi sorkar sano 18 bosor hwnkhe se vote rwui mano. Twmale vote rwmani boni kaha haya siwani boni thani gyan kasokmani nangnai hainwi sao. Hwnkhe bo 18 bosor hwnkhe se adult hinwi rwngjak. Okay. Hwnkhe omo hai kheno chwng phola twi bo haino swrwng rwrwk, chwng phola twi tor rwrwk, chwng siyan wng rwrwk, gyan buddhi phai rwrwk, chini Kaitorni samungni bagwi ba Kaitorni hano sirwrwk chwng wngnai, Kaitor naimano chwng sirwrwk wngnai. Tabuk chwrairok school o swrwngwi gyan buddhi phaio, college o swrwngwi gyan buddhi phaio, hwnkhe borokni sak mang bo tor rwrwk, borokni gyan buddhi bo phai rwrwk. Haini bagwi chwng lekha ma pori rwo, tamo hwnba le lekha pori la hwnkhe gyan teisa phaino, tamo hwnai o swngcharo tongmani bagwi, tamo hwnai business khaimani bagwi, wngya khe ba samung khlaimani bagwi, wngya khe ba swngcharo kaham khe tongmani bagwi lekha pora nango. Hwnkhe omo hai kheno spiritual ni bagwi chwng swrwngna nangnai. Hwnkhe chini spiritual swrwngjaknai borok girjao ba church o ba mothao. Hwnkhe chwng tor rwrwk, chwng gyan phai rwrwk, tor rwrwk, chwng siyan wng rwrwk. Oro Paul hai hinwi sao, ang nirokno siyan kahamo siyan gwnang wng di hwnwi muchungjago. Norok kahamni bagwi sinai wng di. Siyan gwnang wng di ba sinai wng di ba buddhi gwnang wng di ba gyan gwnang wng di. Jesphano chamani jephano. Mane Paul chwngno sinai wng rwmani muchungjago, Kaitor bo chwngno wng rwna muchungjago, haini bagwi Paul ni bisingtwi bo o kokno chwngno sarokha, o Bible o chwng nugo. Hwnkhe hamya o hwnkhe simple wng di. Kokbrwi tongma sa, hamya o hwnkhe, phiya hamyani bagwi siya wng di hwnwi, hamya o hwnkhe siya hai wng di. Mane to baksa hwnkhe haya o si sinai bangkugo hai de, tak swngchar omo hai. Hayani bagwi hwnkhe le sinai bangmani naidi. Tamo nai, buini rubber bagano takhok rwlaimani, buini nok hor rwlaimani, party twiwi buini nok takhurwi rwlaimani, omo hai no hwnkhe sinai bangmani haya no. Hwnkhe bono Christian rokno sao, haya o hwnkhe siya hai se wngdi. Kaham o hwnkhe sinai wngdi hinwi sa. Khe haya o chwng siya hai. Mane khlaiya wngdi, haya no ta khlai di hwnmani kok. Chwng Christian rok chwng sinai wngnani nangnai. Tamoni hwnmale omo hai sinai wngkha hwnkhe se chwng kothoma kaham no pirwi manai, borok rokno Kaitorni thani toboi manai, khe chwng Kaitorni hano phuarwi manai. Ye haini hai sinai wngmani hinkhe chwng swrwngnani nangnai. Chwng twmano swrwngnani nangnai, Kaitorni kokno swrwngnani nangnai. Kaitorni kok boro chwng swrwngwi man mothao, girjao. Tamoni hwnmale Phola Kwthar aro se phwrwngo. Phola Kwthar mothao se Kaitorni Phola Kwtharni bisingtwi Kaitor haini bagwino motha rwo. Hwnkhe motha hwnkhe chwng walaijaknai jaga ya. Motha girja abo kok buino haya salai ani jaga ya. Aro Kaitor kok, mane kok pirnaini bisingtwi Kaitor twmano sanani nai, twmano phwrwngnani nai, bono se chwng swrwngthai. Bono se chwng swrwngmani nangnai. Hwnkhe baksa borok uansugo Bible college. Bible college aro borok rok se phwrwnglaio, borok rok se swrwnglaio. Nwng Kaitor twma nai aro nwng swrwngwi maya. Kaitor phwrwngo mothao se, boni pholani bisingtwi. Khe muito khlai di. Kwbangma ang omono bar bar no saka, baksa borok haini sao pastor poriwani thang. Bible college poriwani thang khe pastor poriwani thang. Obo wrong, obo chaya. Bo Bible college o kwbang, tabuk nwng college tma hwnai, degree college, secular college porima haino. Mungsa kok kwrwi, Bible no twi nwng porikha, bo bai, hakhe porima bai Kaitor phwrwngya. Haini bagwino kwbangma borok change wngya naidi. Aro pori phaima bai change wng, rang puisa o haino hai gwdalwi tong phai phaio, bwrwi chwrai o gwdalwi tong phai phaio, omo hai mungsa change kwrwi. Tamo hwnkhe Kaitor mothao se, mothani bisingtwi se, Phola Kwtharni bisingtwi bo phwrwngo. Hwnkhe hakhe se chwng Kaitorni phwrwngjakma bai chwng siyan wngo. Tabuk rwdi, chwng naikha, nukhungo tongkha hwnkhe, nukhungo chwng phwrwngjakma bai siyan wngo. Hai de, nukhungo chwng buma bupha bai phwrwngjago, okra bai phwrwngjago, omo hai khe chwng rwngo. Tabuk rwdi, bahai khe mamwi sungnai, bahai khe twi khoknai, bahai khe twi nungnai, bahai khe, hakhe chwng aste aste chwng swrwngo. Omo hai kheno Kaitorni nukhung wngkha motha, mothani bisingtwino chwng Kaitor chwngno phwrwngo. Khe jephru chwng Kaitorni kokno chwng sirirwk wngo, chwng confident bo chini thani barinai. Abo nwng sisi siya. Bono nwng soi nwng hwnwi samanai hai de, samaya. Hai bole, nwng je manwi no chwng sio, omole soi nwng. Hwnkhe nwng bono buino, mane omo khe saraknai. Hai phano nwng si sithaiya, hwnkhe nwng bono bahai khe hwnwi saraknai. Samaya. Hwnkhe chwng Bible no chwng swrwngnani nangnai, Kaitor no twi chwng swrwngnani nangnai, Jisu Khristo no twi chwng teibo sirirwk wngnani nangnai, Jisu Khristo phainani kokno chwng teibo sirirwk wngnani nangnai. Hwnkhe o swngchar srapsani bagwi se salsa srapsa kheno komornai, obono chwng sirirwk wngnani nangnai. Chini langma o swngcharo srapsani bagwi se chwng tini tongo khwna kwrwi, bono chwng sirirwk wngnani nangnai. Hwnkhe tei itihas, Bible ni laibuma rokno chwng sirirwk wngnani nangnai, hwnkhe chwng buino sai khwna rw manai. Hwnkhe chwng phuru chwng omo hai khe siwi buino sao, buibo mane boni borokni bwkhao ehe hwnmaya wngnai. Hwnkhe omo hai kheno chwng phola kwmajak rokno chwng Kaitorni thani ba Khristoni thani chwng twi phai manai. Tei kaisa chwng twmani bagwi swrwngthai, Kaitorni kokno, Kaitor bai twmajagwi chwng phwrwngthai. Twmani hwnle Jephru chwng swrwngo, Kaitorno, Kaitorni phanno sio, Kaitorni kwtharno sio, Kaitor twmabo bahaibo bono chwng sirwrwk wngo, chwng bono tmanai, bono twiwi chwng respect phaio. Hwnkhe bono respect mane kirimani phaio. Kirirwrwk bono tma, chwng sumsokni yakni chwng hachal rwrwk wngnai. Tabuk rwngdi, bupha, kobo khoroksa nwng school o phano porikha, college o phano porikha, jephru nwng sio o principal belai kheno strict. Aphuru nwng tma hanya ba mungsa swk phaki rwani, mungsa swk hanya khlaiwani bagwi nwng belai kheno, tma hwnai, sotorko tongnai. Hanya khlaiya wngmani ba chaya khlaiya wngmani bagwi nwng saktharnai. Haiphano tabuk nwng rwngdi principal aroni mungsa chaya khaibo mungsa saya hai khaiya strict ya. Hwnkhe borok chwrai rok tma hwnai students rok, mane de muchuktwi tongmani nainai. Hwnkhe omo haino chwng Kaitorno sirwrwk, Kaitor bwswk bo strict, Kaitor bwswk bo chayano chajakya. Omorokno twi sikha hwnkhe chwng bwkhao sumsokni yakni chwng kharwi tongmani nangnai ba sumsok bai chwng hachal khe tongmani nangnai. Khe nakadi phataro kisa kese kese hai phano khwnadro wngbaina, hwnkhe chwng continue khlainai. Khe chwng tei kaisa, chwng o swngcharo tongmani, o swngchar bai Jisu Khristo sao, "Nirokno ang siyalni bisingo se nirokno rohoro." Mane, chwng siyalni kwcharo, tabuk mera siyalni kwcharo tongma hai. Hwnkhe mera siyalni kwcharo hwnkhe bwswk hus khe tongmani nangnai. Chwng bwswk siyan wngnani nangnai, siyan gwnang wngnani nangnai, sinai wngnani nangnai. Tamoni male wngya hwnkhe chwng monokjagwi painai, chwng chajagwi painai. Haini bagwi chwng siyan wngnani nangnai, swngchar wngkha Khrist, mane jephru phano chwngno haya khlaiwi naio. Tamoni male o swngcharni phan wngkha Soitanni yago. O swngchar, haini bagwi Jisu Khristo sao, swngchar nirokno naisirnai, tamoni hwnmale ano bo naisiro. Je omono proman je nirok ani bwsa, ani sagri. Hwnkhe chwng Matthew chapter 10 verse 16 o chwng nugo, aro hai hinwi sao, "Ang nirokno mera hai khe siyalni kwcharo rohor kha. Haini bagwi nirok siyan gwnang wngdi. Tei tongmani chibukswk, chibuk hai siyan gwnang wngdi. Tei tokthu hai ba pharuk hai harmless, mane pharuk hai koinene wngdi." English khe harmless, mane tokthu rok, pharuk rok buino hamya khlai maya. Harmless. Bo hai wngdi. Hwnkhe chwng omo haino chwng siyan gwnang wngna nangnai. Hai phano chini o siyan buino hamya khlaiwani ya. Tabuk gyan gwnang, jao buddhi gwnang, hai phano buino thokaiwani bagwi ya. Buino kaha khlaiwani bagwi se. Haini bagwi kaha o gyan gwnang wngdi. Swngcharni gyan hwnkhe tamo bo buino bahai khe tola khlaiwi ang saka kamana. Omo se swngcharni batai laimung, swngcharni gyan. Abo business phano hwndi, ang bahai khe buini se kuchuk wngmano. Sida bui tamo bo. Ang bono uansukya, ang kakheno wngkha. Hwnkhe omo hai, hwnkhe swngcharni borok rok, mane ang bahai khe chano, bo si swngcharni gyan, swngcharni gyan. Hai phano chwng swngcharni gyan ya. Chwng Kaitorni gyan. Kaitorni bisingtwi chwng gyan gwnang. Bo hwnkhe Kaitorni hano bahai khe phuarnai. Kaitor samatwi bahai khe tongnai. Hwnkhe sumsokni yakni bahai khe kagwi tongnai. Chwng o swngcharo, o swngchar wngkha Soitanni kingdom, mane Soitanni raj, Soitanni ha. Hwnkhe chwng Soitanni ha-o tabuk tongo. Phiyaba salsa chwng Kaitor, mane Kaitorni borok, Khristoni borok, hai phano chwng Soitanni ha-o no tongkho. Salsa o Soitanni hani chwng yogwi thangnai. yogwi thangnai, mane chwng chuknohao tongnai, hinkhe o ha salsa sokomorjaknai. Salsa bebakno dongso khlai rwjaknai o ha. Jisu Khristo phainai, Jisu Khristo phaimani yagulo bisisni kosto tekto wngnai, bisisni kostoni tektoni jorao paimani yagule Millennium Kingdom, boni pore hinkhe chuknoha bai morke simi se tongnai. Agerokbo ang sakha o kokno, norok muitu tongbaina. Hinkhe chwng tabuk hinkhe o chini arini hao se chwng tongwi tongo. Hinkhe bwswk chwng siyan wngnani nangnai naidi. Tabuk nwng buini hao thangkha hinkhe chwng nijini hao tongtwi khe tongmaya. Omo haino. Haiphano chini oro khe kisa omo, kisa omo hai sing tongkha. Tamoni hwnmale chwng bui bai, buini tolao tongjak. Wanjwirokni tolao chwng tongwi tongo. Haiphano kwbwi khe uansuk naikha hwnkhe, nwng buini hao thangkha hwnkhe, nwng kisa hus khe ma tongo, siyan khe ma tongo. Nijeni nogo tongtwtwi, kok rongsidi nijeni nogo tongkha hwnkhe nwng kha bwtharwi tongwi mano, omo tongwi mano, buini nogo hwnkhe nwng hakhe tongwi maya. Hwnkhe omo haino chwng tabuk Soitanni hao, Soitan maneno chwngno naitugwi tongo, bahai khe dera rwi mano. Hwnkhe chwng hus wngnani nangnai. Tamoni hwnle o swngcharni borok Soitan bai phwrwngjak, Soitanni borok, Soitan bai dagejak, hwnkhe Soitan bai influence wngjak. Ani bagwi swngcharni borok Khristanno hwnkhe naisreo. Khristanno, Khristanno tama hamya khaiba. Khaimani kwrwi buini kaham si naio. School buino gyan, education rwo, buino chubao, haiphano se kwrwirokno naiwi phwrwngo, haiphano se Khristanno swngcharni borok hamjak manya. Tamoni bagwi Bible o kokno sao. Tamoni o swngcharni borokrok wngkha Soitan bai influence wngjak. Khristan, chwng kwbwi Khristan rok chwng siyan wngnani nangnai. Wngya khe kaisa bai kaisa phano walai rwi rwnai. Mane nije bai nije walai rwi phano rwnai. Omo hai wngnai. Tabuk rondi nini nukhungni borok nono naisrwnai tongkha hwnkhe tma khainai? Takhuk bai takhuk bulai rwi rwnai. Takhuk bai takhuk naislai rwi rwnai. Hwnkhe tma wngnai? Aro a sujugo bo hawi nirok walai tongsani, bo nini jaga sompoti ba podre pod bo horop khai painai. Tei omo hai, borokni uansukmung omo hai. Haiya borokrokni ba sotrurokni ba enemy rokni. Haini bagwi chwng siyan wngnani nangnai, chwng Kaitorno kwbwi khe siwani nangnai, Kaitor swbabo bono chwng acknowledge wngnani nangnai, je swngcharni gyan, swngcharni simani wngkha salsa pai thangnai. Kaitorni twiwi chwng gyan mamani, Kaitor bai je gyan mamani, abo mol brum brum ni tongnai. Tabuk rondi swngcharni gyan. Jesphano nwng lekha pora kwrwng wngdi. Nwng 70-80 bosor pore hwnkhe nwng sima rok mungsa chukliya. Chukliya. Able ani oro khoroksa omo tongo, doctor tongo, tabuk 80 bosor katwtwi. Mungsa chukliya. Tamo hwnmale muitu bo manliya. Kaisa sakhe 5 minute pore pogwi thango tamo bo. Hwnkhe bono nwng age hwnkhe mungsa chwnglang khe kisa omo hai wng tongla ha, kisa bithi roi rwkha de. Hwnkhe ang mane rely wngmani boni bo samani no. Hi chawi? Mane omo wngma ta bwkha omo khe tongwi mano. Rely khai tongmano. Hai phano tabuk hwnkhe rely wngmaliya. Tamani mole boni mui omo se kwrwi khe. Hwnkhe tama ulta pulta rwde roi rwno, he de. Hwnkhe 5 minute pore tama se kama, mane swng tongphio. Hwnkhe swngcharni simani bo sarsa khe, swrapsa khe komorwi thangnai. Hai phano Kaitorni simani bo mol brum brum tongnai. Hwnkhe chuknohao bo chwng Kaitorno lobwino tongnai o simung bai. Hwnkhe Kaitor o simungno chwngno sironani muchungjago, oboni sinai wngdi hinwi chwng sao. Hwnkhe Kaitorni bisingtwi sinai wngya hwnkhe nwng swngcharni nono saktharnai. Swngcharni kha salsa komorwi thangnai. Hwnkhe Kaitor sirowani muchungmani khe je paiya, je paiphlaiya, bono twiwi nwng khatidi. khati rwani muchungo. Hingke painai no khatiwi tongma bo. Jephru Jisu Khristo phaio, o swngchar khamproi thangbainai. O swngchar sokomorjaknai. Chini bwsak, chini simung, o swngcharni simung bebakno komorwi thangbainai. Hingke chwng Kaitorni bisingtwi sinani nangnai. Kaitorni mokolo swbabo siyan gwnang, swbabo sinai. Puila wngkha je bono kwbwi khe poito khlainai. Je mwthangjaknai borok bono Kaitorni mokolo jotoni sai siyan gwnang kuk. Hingke tabuk bono mwthangjakmani yagulo swba sinai Kaitorni mokolo. Nwng mwthangjakha, angbo mwthangjakha romdi. Haiphano tabuk je kok nawi tongnai, Kaitorni satwi tongnai, Kaitorni hano torjakugwi tongnai, bo wngkha Kaitorni mokolo sinai kuk. Job chapter 28. Pari thanglani Job chapter 28. Lobmungni swkang khe Job 28 verse 28. Ang porinai. Tei bo borokno sao, "Ao, Kaitorno kirima se simung, tei hamyano khibiwi kharmani khe sawi manmung." Kaitorno kirimani se simung. Hingke tei kaisa hingke tamo? Hamyano khibiwi kharmani khe sawi manmung. English o khe sao, "The fear of the Lord, that is wisdom. To depart from evil is understanding." Tabuk nwng hamyano khibiwi thangkha, hamyano yakarwi thangkha. Bo wngkha, tamo wngkha, bo wngkha buchimani. Nwng kwbwi kwbwi buchi laha, kwbwi kwbwi nwng si laha hwnkhe, nwng omo hamya hwnwi kwbwi kwbwi no nwng nini gyano, nini bokhorogo halangkhe nwng bono yakarwi thangnai. Hai bwle? Obo nwng omo oro thwinai hwnwi saisa se achugwi tongo khe bono simani kwlaiya. Khe omo hai. Je kwbwi kwbwi khe sinai borok, borok Kaitorno kirio. Tamoni hwnle Kaitorni yago se bebak, Kaitor se bebak khlai mano. Nono bwtharwi mano Kaitor. Nini langmano chorwi mano Kaitor. Nini langmano narwgwi mano Kaitor. Nono hamari rwi mano Kaitor. Kaitorno kirinai. Hingke Kaitorno kiriya borok bebak, mane kiriya borok jephru wngwi mano. Kaitorno kirinai hingke bo hamyao yak rwani belai kheno uansuknai. Hani bagwino Kaitorno kirinai borokno hwnkhe chwng bisa bo cha mano. Kaitorno kiriya hwnkhe bono bisa cha manya. Jesa phano saka saka phunuk thung. Kaitorno kirinai. Kaitorno kirinai borok bo se giyan gwnang, tamoni hwnle Kaitor dagi twino borok tongnai. Kaitorno kiriya, Kaitor dagi twi tongya. Kaitor se bebakno snamwi, Kaitorni thani se bebakni phan, Kaitor se bebakno khlai mano, Kaitor chwngno thangwi tongrwmani bo Kaitorni yago. Proverbs, Phwrwngmung, chapter 16, verse 6. Kok narwkma tei kok khnawi tongma bai hamyano kwthar khlaiwi mano, tei Subraiyungno kirima bai se khoroksa borok bo samung hamya bai hakchal khe tongo. Naidi oro, tamo nuk? Subraiyungno kirima bai se borok samung hamya bai hakchal khe tongo. Subraino kirima bai borok samung hamya bai hakchal khe tongo. Kiriya hwnkhe bo samung hamyao delalwi tongnai. Sumsok chwng mwthangjak kha. Sumsok bai sumsok sui rwjak kha. Hwnkhe sumsok, tabuk je sumsok, swngcharni sumsok, chwngno morkeo tlang manya. Hai phano chini Khristan langmano mungsa o chukya khlai rwi mano, paralyze khlai rwi mano. Tabuk paralyze hwnkhe borok thwi to thangya ble, hai phano mungsa o chuk manya, mungsa o khlai manya. Nije mai bo khurcha maliya, khi bo khi maliya, mungsa khlai manya. Hwnkhe omo haino sumsok borokno, Khristan rokno paralyze khlai rw mano. Mane mungsa chukya Kaitorni bagwi, nukhungni bagwi mungsa khlai maya. Nije to thang tongkha, hai phano mungsa khlai maya. Bo hai. Khe chwng nirok kaisa rwngthoma sibaina kok rwui tongma ho, unjust steward hinwi hwno, parable of unjust steward. Luke o, Luke chapter 16, Luke chapter 16 o ang tongma bo kok rwui sa naigrana. 16, 1 ni simi na, siyan kwrwng manager, okay, siyan kwrwng manager. Oro o siyan kwrwng manager tongma bo. Ang poriliya, nirok porinai mano, 16, 1 ni simi 8 jora porinai khe nuknai. Hingkhe oro o siyan gwnang manager, manager mane tamo nokphang bai hire khaijak boni business no naikini khlainani bagwi. Hingkhe bebakno tamo nai daityo, responsibility boni yago yaphari rwkha. Hingkhe tabuk o manager twmani nokphangni bagwi samung khai, nokphangni business no bari rwani hai boni samung. Business no kaham khe tong rwani. Hingkhe bo mane aswk kwbwi kwrwina. Hingkhe nokphang siwi omono boni business si haliya, bono dabok rwi tongkha, hingkhe bono mane tikhlai rw sinai tong rwliya. Obo hai. Hingkhe bo sikha, boni nokphang ano tikhlai rw sinai. Hingkhe aphuru bo tama khaikha, je boni oro nokphangni aro baki najak rok, ba o dugano ba boni omo baki najak, borokno rihoi hai hinwi sakha, "Nwng bwswk baki najak?" Hingkhe ang ba 500 taka ni se najak ble. Hingkhe, okay. 500 taka no omo khaiwi, cut khaiwi, huwi, 250 taka swnai rwdi. Hingkhe boni no lab, hingkhe ba 500 ni se tabuk 250 se ma susinai, hingkhe ba lab wngjagwi, bo khai rwlaha. Tamole manager se naikolwi tongo, bono khlai mano. Hingkhe ba bo se sai tongha hingkhe, tei huwi 250 khai rw. Tei khoroksa sakha, "Nwng bwswk najak?" 1000. 1000 huwi 500. 1000 ni najak abono huwi ba tnawi nwng 500 khlai rwdi. Nwng 500 khlai rwkha bokha. Hingkhe tabuk o rwngthoma o hai hinwi sao. O mane siyan kwrwng manager, tamani siyan kwrwng manager. English o khe unjust steward hinwi sao. Unjust mane buino thik khe khlaiya omo hai manager. Unjust, mane just ya ta. Kokborok omo ani oro phaisokliya bahai khe omo sasinai. Mane buino nokphangno thokai rwnai phano hwnwi mankha. Hingkhe ulo khe bono hai hwnwi, tamoni bagwi bo omo hai khe khlai. Tamoni hwnle nokphang bai tak ang nokharwi se rohorjak kha. Hingkhe ang to kheto bo khaimaliya, ang bikha bo bimaliya, hingkhe chawani to kaisa lama naitugo nangnai bile. Hingkhe omo hai khaila hingkhe borokno ang tabuk omo khai rohorlaha, chubai rohorlaha, ba borokno omo hai khe omo khai rohorlaha hingkhe borok salsa ang nangphuru khe borok ano chubawano. Omo hai khe uansuk. Hingkhe Bible o sao, o borok bo boni nijeni bagwi le bo kaham khaikha hinwi sa. Haini bagwi no Kokborok soi khana siyan kwrwng manager hinwi soi khana. English khe unjust steward hinwi sa. Tamoni bagwi boni bobisot ni bagwi bo tiyar khlai laha. Haini sa hwnkhe chwng bo, bo haino bobisot ni bagwi tiyar khlaina nangnai, haini bagwi boni oro swrwngdi hinwi sa. Of course, chwng haya buino thokawi omo hai khe khlaidi hwnmani kok ya. Ang puilano sakha, Kaitorni je siyan bai swngcharni siyan abo pherlai. Aro ang sakha, Matthew chapter 10 verse, omo bo haino. Matthew 10:18, Je 16 o bahai hinwi sakha. Omo hai omo wngdi, chibuk hai siyan gwnang wngdi, tei pharuk hai koinene wngdi. Tei anyway, chwng bobiswtni bagwi, future ni bagwi chwng tiyar khlaiwani nangnai. Swngcharni borok rok belai kheno giyan gwnang, swngcharni manwino twiwi tabuk bahai khe business khlainai, bahai khe income khlainai, swngcharni borok rok belai giyan gwnang. Hai de, hani bagwi chwng Kaitor sao, nirok siyan gwnang wngdi. Nirok siyan, sinai wngdi, kothoma kahamno pirnai sinai wngdi. Chwng future ni bagwi chwng tiyar khlaiwani nangnai. Tabuk mwisrwng rokno naibo swrwng mano. Mwisrwng rok watwi jorani bagwi borok thungo. Watwi o ongkha manya, cha omo khlai manya hinwi aphro bisingo twlangwi chawani. Hakhe borok manwi thungo. Hwnkhe chwng bo omo haino chini future ni bagwi kokba future o, o swngcharo kwthang tongsak se chwng Kaitorni bagwi khlai manai. Hwnkhe o swngcharo kwthang tongsak chwng khlai thai chuknohani bagwi. Hwnkhe omo bahai khe chwng khlai man kothoma kahamno pirwi. Hwnkhe kothoma kaham pirnani bagwi no chwng swrwngnani nangnai, chwng swrwngnani nangnai, swrwng rwk, chwng siri rwk, buino samari rwk wngnai. Hwnkhe Phola Kwtharni bisingtwi chwngno Kaitor phwrwngna naiwi obono chwng swrwngnani nangnai. Hwnkhe haini hai o kwbwi Kaitorno twi chwng boro swrwng man mothao. Mothano karwi chwng obono swrwngwi manya. Mothani bisingtwi se Kaitor chwngno phwrwngo. Chwng school, college rogo phwrwngmani abo o swngcharni bagwi simi se samung nango. Chwng chini bwsak pai paikha khe tei chwng samung nangliya bo. Khe chwng Kaitor se chwngno, Job chapter 38 rogo sao, Kaitor se chwngno siwani ba bwkha bujiwani abo chwngno rwo. Haini bagwi chwng Kaitorni thani no santhai. Norok porinai mano Job chapter 38 verse 36. Chwng swrwngmani nangnai. Khe chwng tei twma Bible rogo chwng teibo Kaitorno bahai khe kirinai, Kaitor twmano chajak, Kaitor twmano chajakya, aborokno bo chwng mano, hani bagwi chwng swrwngmani nangnai. Khe tei paithago ang sawani muchungo, Israel rok twmani bagwi borok kosto tekto rojak kha, ebong Kaitorni chongjak borok, tamoni hwnmale borok simung kwrwini bagwi, hani bagwi Hosia sao, simung kwrwini bagwi borok sokomorjak kha. Hani bagwi Hosia chapter 6 verse 3 o khe hai hinwi sao, phaidi, chwng Kaitorno siwani sakthar laiano. Khe Kaitorno twiwi chwng teibo sinani sakthar laiano phaidi hinwi sao. Hwnkhe chwng sikha hwnkhe chwng kothoma kahamno chwng kaham khe pirwi manai, hwnkhe chwng buino bwkha harwi manai. Wngya khe bwkha harwi manya. Kwbangma pastor rok tongo, tamoni bagwi bwkha harwi manya. Tamoni mole borok nijebo siya. Hani bagwi bwkha harwi manya. Borok tama baptisma rok kheno paikha hinwi se. Baptis rokma bai mungsa ya. Baptis borokno mwthangwi bo manya. Khe chwng siwani nangnai. Tabuk ang bwswk Jisu Khristono twi bwswk si, obono chwng sak sakno swngnani nangnai. Kaitorno twi ang bwswk si. Kothoma kahamno twi ang bwswk si. Tei Bible no twi ang bwswk si. Jisu Khristo teisa phaiphinai hwnmano ang twi bwswk si. Kahao sinai wngdi. Chwng sinai wngmani bagwi chwng Kaitorni khariyokmani bisingtwi chwng tornani nangnai. Second Peter o hai hinwi sao, bebakno simung rok, Kokborok bai ang porisinai, hakhe paisinai. Second Peter chapter 3 verse 18. Second Peter chapter 3 verse 18. Oro hai hinwi sao, norok chwngno Mwthangnai Subrai Jisu Khristoni khairokmano teibo sirwrwk si rwrwk di. Bono teibo sawi man rwrwk di. Tabukni simi mol brum brum no bo chwngsacha wngthung. Oro hai hinwi sao, norok, Apostle Peter sao, norok chwngno mwthangnai Subrai Jisu Khristoni khairokmano teibo sirwrwk wngdi. English o khe sao, "Grow in the grace and knowledge of our Lord Savior Jesus Christ." Kokborok bo kisa gothok thaiya. Omoni mote hinkhe nirok Kaitorni khairokmao teibo boni simao ba Jisu Khristoni simao, khairokmao teibo torwrwk ba sirwrwk wngdi hwnwi samani. Hwnkhe chwng Jisu Khristo ni bisingtwi chwng teibo sirwrwk, teibo khairokma manrwrwk chwng wngnani nangnai. Tamoni hwnbale Bible o sao, bebakno Colossians chapter 2 verse 2 by 3 porinai khe nuknai. Bebak gyan, bebak treasure, bebak simung rok Jisu Khristoni oro se, Jisu Khristoni bisingo se. It's a hidden in Jesus. Jisu Khristoni bisingo se. Hani bagwi Jisu Khristono chwng swrwng rwrwk, si rwrwk, chwng gyan man rwrwk, chwng knowledge bang rwrwk, chwng wngnai. Hingkhe buino sai khna rwmanai. Omo hai kheno chwng chuknohao chwng chini chuknohani bagwi chwng tiyar khlai mani. Omono chini future. Haibole chwng chuknohao se bobishoto tongwi nai. Bono chini future. Hingkhe nwng bono ang bobishoto chuknohao tongnai hinwi bono bwkhao namaya, bono nwng mane bwkhao kwrak khe namaya kho hwnkhe nwng kwbwi khe Kaitorno sisiya kho. Bible ni phwrwngmano nwng bujiya kho. Hingkhe nwng kwbwi khe mwthangjak ya kho. Kwbwi khe mwthangjaknai rok chwng chuknohao tongnai o swngcharo srapsani bagwi, hingkhe boni bagwi se chwng khatio, tiyar khlaio. Hingkhe aswkno tini joto khwnai tongnai rokno ani hamjakma tei norokno Kaitor hamari khlai tongthung. Hingkhe norokni swngmung tongkha hwnkhe ano swngwi mano. Hingkhe je swnghonai rokno ang belai kheno hambai. Swngho kha mane no abo ang buchiwi mano, nirok khanao eba khe nirok buchio. Swngya mane tamo? Bo kaini karon wngwi mano. Mungsa buchiya, wngya khe ba kaham khe khanaya, wngya khe ba thumbai buchila, joto buchibaila. Hingkhe joto buchibainani to kok ya, hai de. Hingkhe jotono hamari khlai thung.